Nimbano orasyon manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Papa, Anya ter aramitam ditoy. amok akaungat nakmanan. Ngamnas kan amamwak no apay nga adanang riribok diti mansyon. Anya ko matibibiyang mo. Ha? Una yun, Papa. Idi kasta pa nagsasauyo. Kaslasaan da kon nga ikabilangan. Anya ko ma. Aga po nga ikabilangan ka. Tapnuam mo. Awan ti karbenga munika. Anya? Gaputa anak daklaang kasta ka di, Papa. Ana? Asino tinagkuna nga anak ka? Tinag-awagan iti papa. Awan ti karbengan. Gaputa saan ka nga anak? Anya? Rumbeng laeng amaamuam ti putno. Tapno saan ka akasla asino amang kontraken mangsit-sitar ka dagiti ar-aram bitan. Saan ka nga anak? Saan da ka nga anak? Ampun kalaeng! Saan? Apod no dayta? Dayta tipot no. Ampun kalaeng! Ketap no mamati ka. Orayon nak dito'y taalaek ti pamanagnek ko kadagiti ibagbagak ita. Dito'y kalaeng. Tapno mamati ka nga agpaiso ti amin niya imbagakken ka. Nakasagarak mangted kan kadak kelkatan. Nulakit di maramid mo kayat ko. Nalawag na ngek mo. Ikan kadak kelkatan. Kabalam ka di alamidan? Good! Talaga nalaka ka kasal salita. Iso makustuan ka. Malah, baliwa kumawag. Apaman may saganak ton itad ko ken kakatan. Bye! Duhag palikid ay jay tawin na wakak. Sikulado dakkel pagbaliwan sitwasyon. Boss, hada na si putan dagiti gwardya ngay marubayan. Anya, tao don leon dayjay. Boss, Bili nam dagiti gwardya. Sapulan dano asino man dayjay. Kaltinga Maximo. Agpaiso ka diti na amwak ka ni Papa. Mama. Monica, iha. Pwedno ka di asandak nga anak. Pwedno ka di amay sakla ang ampon. Monica, Pwedno gayam, Mama. Sandak gayam nga anak. Ampon da lagayam. uray no saan ada kami ti pudno anaganakan ka. Impatag na kakaspud-pudno nga anak. Amom da ita. Apay nga inlimod yung kanyak ti amin, Mama. Apay asaan yung nga imbaga kanyak ti agpais mo. Gaputain pagarup ko asaanan arumbang. Iso adya kon imbaga. Impagarupyo, asaan ang maduktalan ni Papa ti amin? Kasta ka di. Nagsakit da ito'y anamuhak, Mama. Tsaka mo noan niya ti rumbang na aramidag. Tsaka mo, noan niya ti saritang kita. Iha, pag-aasin ko ba? Saan ka gumura?
Kasi tinakon-akon. Uray no saan ada kami ti pudno ang naganakan ka. Imatag na ka kaspud-pudno nga anak. Among daita. Isa pa nga asim kumaiha. Saan ka kumagumurgura? Pag-aasim. Bukas tangarod natin. Suspect itan ni Mr. Wong. Kaslakastan, Simon. Iso na lang ta saan kami ang makapagtignay. Aging gangawan ti maalami anatibker nga ebidensya. Kita man langan niya. Tunggal umay dito ni Mr. Wong. Kanayon nga ibagana ati Diyos ti mang patpatibker kan kuana kadag iti mapaspasama kita. Agam gayam, adda talaga ti mading aramid na. Simon, suspect pa ilaang ni Mr. Wong. Saan pa napanagnakan no adda talaga ti madi nga aramid na? Narding, Ngam aramidan mi ti amin. Tapno makakalap kami iti impormasyon kan ebidensya. Ket no mapanagnakan at talaga nga adda ti sabali nga aramid ni Mr. Wong. Rumbang la ama arestar. Ket ikaro na dagiti basol na. Aragsak ka matngatan, Leon. Di mo man lainikan mo titipatag. Tikinidtaw ko kan ka. Anya ko maaga po apat gaktikid daw mo, Chona. Nalipatam ka din. Anagilimad ka kanyak. Leon, Mano atawan alino ko na, Chona. Nabayag apanawan niya inlimad mo kanyak ti amin. amom ka dino apay nga inaramid ko ti kasjay. Gapukan ka. Gaputa ay ayatan ka. Ay ayatan na. Ha! Kalokohan! No ay ayatan na. Saan ka kumaanagiliman kanyak? Saan na kumaaninoko? Saan ka, Alinoko? Inampun ko ni Monica. Kaputa na ragrag ti sikog ko idi adda kay di abroad. Anya? Dahita ti agpaiso, Leon. Naragrag ti sikog ko idi adda kay di abroad. Gapo iti panakaikaglis ko iti banyo. Kabulanak idin. Saan ka makaawid? Kaputa na patag ti as-asikasuot di abroad. Awanan ti sabali a pamuspusan a napanunot ko. No di ti agampun. Tapno da masangpun tam nga anak no makaawid ka. Kat ni Monica, ti inampun ko. Amok, sigurado ang maladingitan ka no awan ti masangputam nga anak na. Nang runa kat amutang agpadpada sa anak ko nagsikumpay. Gapo iti diferensya iti umaryo. Isu ngay naramit ko ti kasjay tapdo saan ka masakitan. Isu ngay limot ko kan ka. Tapdo saan ka maupay. Urayan niya pa'y tirasan mo. Bindot lata tinaramid mo, Chona. Ang dadadalataan inukot at gaputain limad mo kanyak ti kinapudno anargreg kayam ti sikog mo. Linukot at laing, Chona! Sana na nakita dagiti gwardya di marubayan, boss. Aniya. Mandalmat na kita, gwaldya. Nagsimple lang imbilin ko. Sa pulan da malubayan, ngam saan da pa nakita? Boss, Saan tayo amono anya pinaliw da ijay tao? Saan tayo amono anya impadamag na kini Don Leon? hanggang talaga nga tao ni Don Leon dayjay, boss. Sigurado da ita. Awanan sa bali payag paliw kada tayo, no saan Don Leon? Sa bagay matkiti, boss. Sayang,
Tasana ka magwalja dayjay tao. Nasaysayat ko man ka mag. Tapno maamuan tayo, no anya talaga makakapo, no apayak palpaliew. Ma'am Jonah, gusto ko man. Itay ka pa'y ngagsamsami. Diyak lang amin ninamnama kasi ang bali na reaksyon ni Leon. Ising. Di mo kat maawatan na. No ibagakan ko na ti magagampo. No apay ang kapilitan na nagampo na kini. Ma'am Jonah, Ngamsaan man kaya man. Narik nakakaslawan anyaman na kan ko na ti punno. May papaniti punno na pasamak ini. amangan numaaklon na matlaang ti amin, ma'am. Naklaat la siguro ni Sir Leon. Isu akas jay ti reaksyon na. Gustoon, Ma'am Jonah. Saan ka kuman ngagsak? Gusto ko man. Diyak lamalaptan ti magkikising. Talaga nagsakit na ito yan napasamak. Ay, mag-itlaang, ma'am. Inakitaan no asino jay pimanaw. Nabayag na saan ngayon may dito silbahan ni Monica? Nalabit alaplapdan ti amana. Amom man ni Don Leon. Angam sa nabale. Tanwad dati napatag nga impormasyon nga bagana. Sigurado nga umawag matlaang dayjay. Sa pala ko mga rutakas tangag pa isunarting. Madanagan ak namin. Agure ka man, Simon? Adda ka diti amom? Asaan ko nga amo? Awan mat, Narding. Apay nga ro da ka sa tatisaon. Sika na mismo tinangibaga, Narding. Sa bali ti ugali ni Don Leon. Iso ang makapadanag matlat tati kasasaad ni Monica. Nabilin kung nagitibuyot tayo, amo. Mudahan, tataramidan da. Nasayat no kasta. Sigurado nga anapagad ti kaaddak dito'y safe house. Nalakalayang aparaotnak dito'y ni Mr. Wong. Amo, Ngam saan nagkapamaysaan iti dayjay nga iti. Jak itulog asyakit din ti mamaysaan na. inapudno na amo. Kasla naglaylo, dagiti buyot na. Manmano ita, ti makitkita dagiti nabilin at tao tayo. Agan-anad niya min dayjay nga iti. Amunan, amapalpaliiw ti amin atignay na. Iso, alikliklikan nan ti agbito. Imawag ti kontak tayo, boss. Paitulod na kanon adagos dagiti kasapulan tayo nga igam. Nasayat nga no kasta. Nas ka na nabilag dagiti ikam tayo. Tapno ulayan niya pa kita langet isang bay Don Leon. Kabalan tayo sopaan. Huwag no dayta, boss. Dagiti tao tayo adda ka bangi-bangili. Daka sa Canada ka din. One, boss. Nabilin ta na nahimbag nga umay dadagos no bilang lang. Kano eksakto'y dadatayang dagiti ikam. No rabi no bigat, boss. Nasayat nga kasta. Alaminan tayo amin. Tapno agbalay na pigsak klopo tayo. Saan tayo paateo, Don Leon? Diyak pulos din pagarot daytoy na naduktalag. Diyak pulos din amnama. Ngamin, amin gayam dagiti laklak amag ita kinarangay. Kat saan ko maamay kari para kanyag. Gapot ang may saklagayam nga ampon. Nagkasangan. Nagsakit. Arignakan. Urayan niya diyar aramidag. Saan ko lata may liwliwag ti amin. Nagsakit.
Dagiti insawang kanya ni Papa. Awanan ti umasping isa kanariklag. Amaman anangag ko dagiti balikas nga inibatan na. Talaga. Oscar, iha. Lukatam ko ba da ito'y? Ni Mama, Iha. jaklatan nagtimtimag. Talaga adyak paila kayat ti makisarita iti oray asino. Kayat ko ti agmaymaysa. Pinadas ko ngayon nawagan ni Monica, Narding. Agam saan ko makontak ti cellphone na. Abay na Diyan ka mo, Narding. Nakarakaro lakit nga roden ngagdanagak. Simon, saan ka ngamin ngagpanunot iti negatibo? Saan ka ngagpanunot iti uray anya laditan? Mamatiak anatalgad ni Monica. Nalabit nga agan anad laeng. Iso asaan ngagparparik na kanya. Sapay la ko ma, takas ta ngagpaiso, Narding. Sapay la ko ma, tasaan ngagpaiso ti pagdandanagak. Nga amangan no adakit din dakas na napasamak kan kuana. Anya ko matidakas sa mapasamak kan kuana. Narding, saan ta ama ibaga anatalgad ni Monica iti sidong ni Don Leon? Kat day ta ti pagamkak launay. Apag-iso, awan pa iti garahe ti lugan ni Papa. Sigurado anak katurog matanda mamakin niya isin. Gaputa dandanin tumang nga tirabi. Napinta sa gundaway kanyang daytoy. Tapno makapanaw ako dito mansyon. Itatanaam mo ako na sandak gayam apudpud nung anak da papakin mama. Kasayaatan nga rod nung pumanaw ako dito ay. Tawan mat gayam ti karbangak nga agnaod dito mansyon. Dagiti rukante. Tilang parikot ko ita. No kasano ang makapuslitak iti kwartya. Nga mangkita ak iti napinta sa gundaway. Nas ka na makapanaw ako niti mansyon. Saan ang maikari dito eh? Tamay saklang nampon. Iso arumbang lang ti kastoy nga aramidag. Agan nadaglahan. Agurayak iti nasayata gundaway. Tapno saan amadlaw ti asin uman. Ti ipapanaw kon, dito'y mansyon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Boss, kapay di ka pala maturog. Padala man tirabi. Sarak pa makatulog, Maximo. Sak manamono apay kastuyak. Tsaka mono anya mang bulbulibol kanya kita. Pampanunutam ka dilat tati maipapan ka ni Don Leon, boss. Saan ko maliklikan panunutin dahil jay, Adon Leon? Iso makakapo amin dagiti mapaspasama kita. Boss, Iso alombang makapanunot ako na pintas wakas, amay patungpal. Tapno mapalas tayo dahil jay, Don Leon. Itakasta, masulot tayo ni Likali Kosyo. Kit na tayo ton masulot dito'y San Bartolome. Saan lataan nagawid ni Sir Leon, ma'am? Sumagmamanon arabi asaan ang nagaw-away. Abok na niya ti makagapo, isi. Ha? Anya, Ma'am Juna? Gapo ka ni Monica. Anya? Ti kayat ni Leon. Papanawag dito yung mansyon ni Monica. Ngam saan ko ang maaramid ti kasta? Ay... Unay ang nukastagayam ti kayat ni Sir Leon. Isungad adamanan amati kawak kita. Tsaka muno niya ti rumpang aramida. Ala, ikararag tayo. Asapay la kumata maurnos matlaang ti amin, ma'am. Sapay la kumangaron, isin. Ala, ingkayabanan ni Monica. Agigindan tayo nga agar mo sa...
Monica, si Kamot Gayam. Naimbag sapam. Padre Simon, Monica, apay nagsangit ka man tan? Anya tinapasamak? nagtalaw ako ni Mansion. Anya? Angam, apay Monica? Anya tinapasamak? Adang amin na doktalag. Ikatamo ka saan ako na maikari iti Mansion. Iso ang nagliba sa kapimanaw. Sinigurado nga awan tinakasipot kanyak. Tinasayat. Umay ka. Umunag ka pa, Monica. Dito iti pagsaritaan ka. Ma'am, awan ni Monica. Aanyang awan? Aanya ti kay asawan? Ising. Ma'am Chuna, panagkunak kat pimanaw ni Monica. Awan ti daduma akawas na. Anya? Diyos ko. Daytoyan ti pagbutbutnak. Ma'am Chuna. Awanan ti anak ko. Pimanaw ni Monica. Ma'am Chuna, di kay agdanag. Padasak nga awagan ni Monica. Barang sungbatan na ti awag ko. No pagsisilpok dagiti pasamak. Talaga mapanjay atap ko. Nga pa kainaigan ni Mr. Wong kadagiti mapaspasamak. Nadnadlawa kayat na nga imamag ni Don Leon. Tunggal at dati saan anasayata mapasamak dito'y San Bartolome. Kaslangan iti daytoy na udi nga statement na. Nalawag ti imbaga na asigurado kano nga pa kainaigan ni Don Leon kadagiti nakarangat ni. Ngam sa balimat ti turungan ti investigasyon bayat ti panagtulid ti aldaw. Ay, ibagbaga ti kaduan. Ti kano agtatakaw ket kagura na ti pada nang agtatakaw. Posible nga rod akakompetensya ni Mr. Wong ni Don Leon. Ididamo, nagsosyoda. Ngam kalat asimina ni Don Leon. Posible nga tangad dati rimswa asaan da nagkinaawatan? Iso asimina ni Don Leon? Apama na nagsina da iti negosyo. Kalaat matan anadlaw ti amin. Ti saanan anasayat at trato da iti tunggal maysa. Isu at talaga amapanjay atap ko. Agpada da. Nga dati saan anasaya at ngar aramidan na. Kat sigurado, nga da pa kainaigan da kadagiti mapaspasamak dito'y San Bartolome. Anya tinakagapang, Monica? Apay ang nagtalaw ka? Gapot. May saak lagayam nga ampon. Day tatiak paiso, padre. Imparo pa mismo kanyak ni papati kinapudno. Nasakit dagiti ni batan na balikas. Monica, Awan ti karbangak nga agnaad iti mansyon dagiti rukante. Iso ang nagtalawakon, padre. Yamin, sa anak matgayam apudpud mo, arugante. ala, patid ka rin ti pakinakan mo, Monica. Mamatay ka masolusyonan ti amin. Padre. Anya ti panggap mo ita? Diyak pa mo, matikawag. Basta ti kayat ko, saan da amaman ko matiayan ko. Iso adi ti simbaan tinagkamaga. Tamo ka natalgadak dito eh. Ala, umiyan ka pa lang arod. Ada bakan ti asilid dito eh. Agyaman ang padre. Kat may saabanak ti ipakaasig. Awan ko mati makaammo iti kaadak dito eh.
Ilimod siya kumati kaadtak ditoy. Padre. Talaga ajak makontak ni Monica, ma'am. Saan nga agriring ti cellphone na? Diyos ko, napnapananan ni Monica. Jack matam mo, ma'am. Ti gwardya, imposible adi na nakita ni Monica pimanaw. Wan nga agpaiso. Mabitla ang nakasaritak ti gwardya. Naskan ang maamuak no nakita na ni Monica. Maximo, normal lang panagpatalay mo lokan, ha? Tapno saan ta makatlaw. Matungpal, boss. Talaga ngal-ngal yata kini Don Leon. Boss. No, hindi pa ila kumakat impatungpal tayong ti plano tayo kanwana. Awan ko man ti parikot ita. Sana pale. Ano pa'y kung tawa tapno may patungpal plano? Anya ti kayat mo asawan, boss. Umil-ilitan lobong, Don Leon. Saan makalisi dahi chay? Boss, asi nagtali ti mansyon na kitirugante. Basta'y nayadam lang agpatalay kotse. Tapno saan dumlaw na kiti kwalcha mansyon. Dalawag ka di kada kayong tinagsasaritaan tayo? Winjip! Ala, agtigna kayo. Piwan Mendez, Hepe, kumusta ti papaaramid ko kan ka? Anya ti development na? Lading itak, hepe. Ngam awan pa'y apulos tinaduktalak. Kasta ka di? Wan, hepe. Ngam saan na bale? Tay kagumak ngay pamuspusan ti amin. Ala, dakil laki di ti maitulong ti anyaman ang maalam nga impormasyon. Nawawag laong na ti Guardia Mansyon. Anya tinyawag dagan ka. At kanon adlaw da alugan. Anamidwa na limabas iti sango ti mansyon. Anya? Day tatagpay so amo. Kanadapay may sangay bagana. Anya pa'y dayta? Sapsapulan ka no ni Mayora, ni Monica. Anya ti kayat mo asukan? Awan ni di mansyon ni Monica, amo. Pimanaw sa kano. Nalabit ana amiris na niya awan ti karbangan na ijay mansyon. Amo. Nasayat met no kas jay nga awan gaya man ijay balay na jay nga pon. Mabalinan niya ag sublitay jay. Jak ngamin kayat amakit kita tilanga day jay nga ampon. Tamay palagip ti panangilimod kanyak ni Chona. Boss, itinamidwa nga ilalabas tayo dyan sango ti mansyon na kitirugante. Nadlaw kong awan ija tilugan ni Don Leon. Kastabat lang nadlaw ko, Maximo. Sa tino katayan na. Boss, Anyaman nga ta nalalamidan dahi jay tao. Apay nga awan ije mansyon na. naitatisan tayo amasumbatan no ita, boss. Ngam sa nabali. Dapat check nga damit lang ti mamuan tayo kadag iti masungat na daw. Sabay lang ko ba? Tapno masakbayan tayo anyaman pangpangkapan na. Naligatan, no kalaatan na tayo manan, Don Leon. Nakabasar kayo, met, Mayora. Ada ka di masapol yo? Hepe, pangasin. Agpatulong ako makan ka. May papanitan niya. Sapsapulak ni Monica. Ha? Apay, Mayora. Anya tinapasamak. Diyak pa'y amuno niya talaga tinapasamak. Ngam, kasla nagtalaw ni Monica. Anya? Dahil tati agpaiso, hepe. Iso pa nga asim tatulungan ako ma. Tapno masapulak no sa dino ti ayan na. sigurado ka kada komportable kan iti daytoy asilen, Monica? Uwan, Padre. Agyaman ako unay. Uray sa magmamanula ang aldaw ti panagnaad ko ditoy. Monica, umyan ka aginggat kayat mo. Dakkel ti naitulong mo, tapno mapapintas ken matarimaan to'y simbahan. Isungan da karbangam. Padre,
Ken Maysa, nataltalgad ka nanda ka ditoy. Saan tayong amuno anya ti paggad nga agur-uray iti sa dino man a lugar apakay sarungam. Agyamanag. Nariknag ti panangisakit yung kanyak, Padre. Balaksit iti panagbalin ko apadi ditoy San Bartolome. Kaslakabsat ka maten. Nga uray pa'y naduktalam asaan da kagayam mga anak da Don Leon. Padre, Iswapatib ka ram ti pakinagam mo, ha? Di kagdanag. Si dadanak at tumulong ka ka. Apay akas ti panangkit-kitang kanyak, Chona. Anya manen ti kayat mo apagparangan. Mapupukaw ni Monica. Anya ko ba kanya? Kastalaang ti ibagam, yun? Mapukpukaw ti anak ta, kunak. Anak mo laeng, Chona. Saan ko aputot ni Monica? Yun. Talaga matasan. Kayat mo, tayo itong pakin ka ti adoption papers. Anaso ka inak, ha? Chona. Anya, nagalasan ti kasta nga ibagbagam, Leon. Talaga ka di nga awanan ti konsensyam, ha? Talaga ka di atimulangan ti kinadakas mo? Sige! Padasumpay tagsaw, Chona! Tayo karik asaan lang at ay tati maramanam. Agsaw kabay! Talaga nagbaliw ka, Leon. Linamot na kan tinakaro agagam mo. Sumadalgan ko na! Talaga natanggan di ulam. Talaga subsubukan na ka. Iso nga iba ay kung arotikal kalikagumam! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya ti ginagarakan ka ni Mayor at Chona, Narding. Apay akas tatilangam ngay may ditoy. Simon, nagtalaw ka no ni Monica, ije mansyon da. Anya, Dahil tati agpaiso. Kasta ting kamang kanyak ni Mayora Chona. Agpatpatulong. Tapno masarakan no ayan ita ni Monica. Narding. Gusto gayam di atap mo. Adandakas ang mapaspasamak. Narding. Imbaga ka dikan ka ni Mayora. No anya ti makagapo? No apay ang nagtalaw ni Monica? Nagapada ka no ni Don Leon. Kat nakaro ka no ti pungtot ni Don Leon. Dahil talaan timbaga na. Nas ka na masarakan tayo ni Monica. Sayang dagiti impormasyon ama ipaay na kumakanyak. No nagtalinaid ijay mansyon. Narding. Dahil ta kadilang tinapatagkan ka. Ti impormasyon ama ipaay ni Monica. Awan man la ka di ti patagkan ka ti panaggayam yun. Talaga ka di nga impormasyon laang ti kasapulang kanawana. Una yan, ma'am. Uray lalimitom ti may sa ama tayo. Gapo iti panangkabil kada kayo ni Sir Leon. Ising. Ma'am Chona, saan kayo kumangagsangit? Saan abali? Tag-agasa kung ti donor yung. Nagsakit ang panunutan anong-anon iti kastoy apunto ti amin. Diyan na impagano. Ma'am Chona. Apay ang kastoy matan tinagbanagan ti amin. Basol ko kadi. No bilang tayong pamuspusak ti amin. Tapno saan lang ang masakitan ni Leon. No bilang tanaamon na idi, anaragrag na idi si Kungko. Saan mo abasol, ma'am? Patpat gumlaang ti asawam. Iso ang napanunot mo ti kasjay. Apay nga rin ang kastoy ti mapaspasama kita.
Jak amo, ma'am. Ngam sana bale. Tama siguradok ama urnos tumit laang ti amin. Uray puuton yun ay tangain baga, ma'am. Monica, nagkamangan ni Mayora ka ni Hepe Salvador. Padre, Madandanagan tiinan. Nalaos ka no ti danag na nagpatulong ka ni Narding. Tap na masapulan da kalaang. sana bali, Padre. E-text ko ni Mama. Ibaga ka saan niya agdanag. Umdas ka diti text lang, Monica. Padre, Kasayatan mo't lang na makasaritam. Itikas ta. Mailawlawag mo no apay ang nagtalaw ka. ang mga namasakitan laang ni Mama nagsarita kami. Nakarkaro ang masakitan dayjay. Bayat apang panunutan na. Noan yan tinapasamakan ka. No sa dinon ti ayan mo ita. Ulitak, Monica. Kasayatan na makasaritam ni Mayora. Tapno uray kas kasano. Maksayan ti marikrik na naadagansan ita ka nito. Gapo iti ipapanaw mo asana nagpakpakadakan kwa na. Kawawag man ang ti kontak tayo, boss. Impalagip na ti idadatang dagiti igam. Kasta ka te. Kat, nakasakara ka katin, Maximo. Un, boss. Agandar ka lang, ha? Ang mga numamuan manan Don Leon ti may papanday ta. Kat masabutahi manan amin. Un, boss. Di kagdanan. Sigurado ka maalami dagiti igam. Kasapulan tayo dagiti agkakabilag na igam. Talaka. Tanuan niya man pampanunutan ni ta, Don Leon. At talaban tayo, no bilang laeng. Boss. Tuso ni Don Leon. Impagkalop ko no natustuswak hanggang nagbitotak. Taulay pay no anya ti alamidak. Nakapalas takos. Ita, sak man nagpalpalikot, nagpampanunot no anya wakas ti alamidak. Tapno may paskag ko awan ang bain. Adi naatapan siya akin alamin. Diag kaya't niya agbalin kayo amunay. Tano kasta ti Jaryo. Na nakalaig ang makastrek dagiti managdaktakes dito inaladan ti mansyon. Kas itinaramid ni Monica. Agasin niyo. Tadiyo na siputan Apollo sa Pimanaw. Anya lang ang tinaramidin niya. Pasensya kayo, Don Leon. Diag kaya't ti kasta. Isuwa manipot ita. Dublin niyo ti agpaliiw. Ti agbantay. Saan kayo abay bayadan tapno umay kayo laing agrelax dito mansyon? Agtrabaho kayo. Taday tatirumbay. Nawasan nyo! Juan Don Leon. Hala. Agsubli kayo nga roden kadagiti pwesto yo. Kartingan nyo! Oh. Dagiti manal. May sala a babae day jay Monica. Ngam nalibasan na pa'y ita. Awan serbi dagita agwarya. Ngam nasayahan man. Tasaan daan na siputan na pimanaw ni Monica. Tano nakita ta. Sigurado alaptad da pamanaw. Iso nga damot pagsayaatan tikas jay anapasap. Oh, Iwan Mendez. Apa kas laburido ka? Ha? Hepe. Ada kagayam dita. Itay pay. Iwan Mendez. Ada ka di parikot? Awan mat, hepe. Anya ti mapaspasamakan ka, Mendez. Apa kas lada ti pakadanagam launay. Pasensyan, hepe. Medyo madingamin tiriknak. Nabaraak. Kasta ka di. Kasayatan siguro no aginana ka pa eh. Ag-file ka itilib. Hepe. Jakmat kahit agapulaan iti kastoy amarikiriknak. Kahit maapiktaran ng tipagribangak. Mendez. Kabalak na ito'y hepe. Di kay agdanag. Sa anak mo't siguro amatay. Gapulaan iti kastoy amarikiriknak.
malakdan di agsani. Tunggal malagim ko ti sitwasyon, Padre. Awan ti sabali nga amok kapag kamangan. No saan na dito'y simbaan. Mayora Chona. Uray saan ko apod no nga anak ni Monica. Impatag ko kaspod no nga anak ko. Saan ko apuno sa pinanunot asaan na nagtaon kanya ni Monica. Maawatan ka, Mayora. Ang yaman na, Padre. Naibagakbatan ka na kayo ti amin. Iso na kayo tinapanunot ko ang pagkamangan ita. Agyamanak, tagtalag kayo kanyak, Mayora. Ayan nga tan ni Monica. Anya nga tan tinapasamakan ko na. Saan pa masumbatan ita dayta, Mayora Chona. Ang saan kayo magdalag? Anya ti amuyo. Amangan mawagan na kayong utlan ni Monica. Nga ta, Padre. Kasi tinakunakon, saan arumbang nga mapukawan kayo itinamnama, Mayora? Saan ba't maturog ti Diyos? Tandaanan nyo dayta. Boss, agtingnay kami. Nasken asabtan min dagitigam. Sige, Maximo. Naska nagpaliki kayo alamidan nyo. Tandaanan, saan lumbay nga da mapasamak takas. Nasken maalayo dagiti ikam, tapno nataltalked tayo. Ikagumaan mi, boss. Kat sigurado nga agbaligi kami. Diya kay tulok nga dasana nasaya at mapasamak. Nasayat no kasta, Maximo. Dagiti kakaduam ngay. Sumamat dalangin, boss. Kasayatan ti kasta, tapno sana nakatkatlaw. Sige nga, Lot. Mabankan, Maximo. Nalaos ti panagsangit ni Mama. Manipod dito ayan ko. Magitak ti panagsarita da ka ni Padre Simon. Napatagakan ni Mama. Amok deta. Ngam apay ngamin anang gilimad. No kumata hindi ba ilaang kat imbaganan kanyak ti agpaiso. Naawat ako, Ma. Dayjaya ni Mama. Timakdaran. Mapansan. Napanatalagan ni Mama. Pasensya kan, Mama. Di ka kaya't apasakitan. Ngamnas kan apo manawak iji mansyon. Gaputa sa anak na't gayam apod-pod no arogante. Amo, talaga kadyasaan tayo nasapulan ni Monica. Mabalin ka di, Bogi. Saan mo man adadailin taldaw ko? Ha? Kayat mo, tasikat ti pangitas alak iti suron ko, ha? Bogi! Pasensya ka na mo. Pasensya ka no nakasawak maninsan mo magustuhan. Diyakin ka kara. Hala, dumgag ka. Taad da ipaaramid ko ka. Kadyak kayat amapaay ka iti daytoy apaaramid. Kartangan nyo kakadwa! Yakar yun atagos dagitigam! Darsan nyo! Maximo! Da kayo! Agsipot kayo mata na yung bag! Hamangan labdagit dimit makasipot ka na tayo! Tingnan Maximo! Ano ka di pwede akakaryo? Di malaga na kahon! Alala! Darasan tayo! Tap na makapanaw tayo dito ay! Sakpay nga na makasipot ka na tayo! Ma'am Jonah, talaga akas laawan anyaman na kiniserlyong ti amin anya. Di nataman la dinamang no nagkapunta. Saan akas idey, ano adda papanan ti uray asino, kat damagan na no sa dino tinagkapuan tayo. Kas lakit din di na tayo pa yan makitkita akakadua na dito'y balay. Awan anyaman na kanyak ti aramidan itanilyon. Ti maipapan ka ni Monica ti kayat ko amaamuan. Kanoan yan tinapasamak kan kwa na. Ma'am Jonah, madanagan ka talaga, isip. Sigurado ang nariribok ti panunot ni Monica. Gapo itinamuan na.
Amang ano niya, pa'y di ti mapanunot na karamidan. Saan mat siguro, ma'am? Saan nga agpanunot iti dakes ni Monica? Ngampi manaw asaan ang nagpakada. Kaya't asaon day jay anasakit tinakam na. Ma'am Jonah, Kat day ta ti pagdanagak launay. Amang ano gapo iti sakit tinakam na. Kat no anya laditan ti mapanunot na nga aramidan. Nagkakapilat na kito'y nga ika, Maximo. Sa basta-basta na kito'y. Pudno na ita, boss. Naawagak matan dya kontak tayo. Uray ti kontak tayo wa polis. Naibaga kun ken kuha na abaligi ana ala tayo dagiti igam. Ulay pa yado tao, Don Leon. Sana santuan na kito'y nga ikam. Sikulado. Kabalan tayo na baksatan. Pudno na ita, boss. Boss. At nanasaw kanyak dya polis sa kontak tayo. Anya na ita? Saan ka na sigurado? Angam na alingag na kano dya presinto ang mapukpukaw ni Monica. Anya? Oh, ang mga numay sa manan kadag iti taktika, Don Leon, da ita. Kalpasan na. Sakto manan pagdasalan pamabasol. Boss. Kabisado kon, Don Leon. Ado iwayat na pamuspusan pumabol ken kuana. Isunas ken sa ganahan tayo. No anya man pagbanagan da ita na pasamak. Sa balitin baga dya kontak tayo. Di ko na. Nagtalaw ka no ni Monica. Anya? Kasta timbaga na kanyak, boss. No kasta kaya na pasamak. Nasken masalakan tayo nga lod, Monica. Boss. Wan, Maximo. Sapulan tayo, Monica. Mabay, boss. No masalakan tayo, Monica. Numalukoy ko mangawat ijayak kun kuana tulong. Sikulado, pakailanudan tayo dayjay kontra Don Leon. Boss. Ika kumanyo sa pulen, Monica, Maximo. Awatam. Matungpal, boss. Kasaritak dagiti kakadwa. Tasapulan ni Monica. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Gusto nga taday ti nga inaramit ko. Rumbang nga ta pinanawak ni Mama. Ngaging gaita. Kadyak pa na imawak ken kuana. Agsansangit ka manin, Monica. Padre Simon, Maladingitan ka? Gapot ta makonsensya ka. Kasta ka di. nakita ni Mama nga imay dito simbaan, Padre. Kunak tubay ka. Amom ka niya kinabil ni Don Leon ni Mayora. Anya, Day tatiak pa iso. Iso akasayatan siguro. No awagam ni Mayora. Uray saan mo nga ibagatihan mo. Basta'y bagam kan kuha na anasayat ti kasasaan mo. Iti kasta. Maksayan ti panagtandanag na. Sarita kung dagiti kakadwa mo. Binilin ko idang agkalap da iti impormasyon, may papahan ka ni Monica. Nasaya at no kasta. Madamag ko man lang mo. Unak nawanan ti bibiyang iyo ka ni Monica. Nasken ka di pa'y laing at damagam data. Buki. Amo, Naunday a panawen ang nagtalinaan iti isip ken pusok nga anak ko ni Monica. Pudno ang sakit tinagam ko. Gapo iti panagilimod kanyak ni Jonah. Ngam saan akayat asawan data. Abay-bay aglatan ni Monica. amo. Nailuyo sakit igura ken sakit tinagam. Ngam na panunutin na nempag. Makuna nga anak ko latan ni Monica. Tada tayo laang matimakamuan ni Monica. Kat may salagayang gampon. Isungay kagumaan nyo sa pulan. Kaya't ko kamamuan. Noan yan, di ka sasaan. Madanagan ak Simon. Apay narding.
Anya ti pakadanagan. Nas ka na masarakan ni Monica. Ang mga ano niya ti mapasamak kan kuana. Talaga ka niya mandanagan ka, maipapankan ko na? Wen, tagisayangam lang ti impormasyon ang maitidnagan ka. Si Kamat, Simon. Amok asabali ti atap mo. Ngam agpayso da ito nga ibagbagak ita. Hindi ka mandanagan. Patya ka na saya ti kasasad ni Monica. Aguray ka man, Simon. Ammom ka di, no sa dino ta ayan ni Monica. Barbing, Ibagaman kanyak. Ammom ka di. saan? Jack na muna yan na. Ngam amok anatalgad ita ni Monica. Ta sigurado asaan abaybay ang ti Diyos ni Monica. Diyos ko, no sa di naman ti ayan ita ni Monica. Saan mo ko mabaybayan? Napalalo ti panangipatag ko kankuana. Uray pa'y no saan ko apod no nga anak. Saan ko apulos nga imbil? Ha? Ni Monica? Hello? Iha? Anak? Mama, Monica, anak ko, sa dino ti ayan mo. Agsublikan dito'y balay, pangaasim. pasensya ka, Mama. Yamnas ka na bumano kita. Yamin. Sana po't kayang kapagdoro ka nito. Anak ko, iti uray ka naman. Saan ko apulos a pinanunot a saan ka nagtaod kanyak? Among dayta. Mama, Isa pa nga asim ko maanak ko. Agsublikan. Mama, di nagpakatanakan na nasayati ka sa saad ko. Kaya't ko di makapagpanunod iti gusto. Iti gusto niya, Ramid. Monica, anak. Sana ba ni Mama? Kasi tinakon-akon. Natalga di ka sa saad ko. Pasensya ka. No itanahal nga inawakan ka. Anak ko. Anya madamagan Maximo. Hata ka di nakalap yung impormasyon, may papan kini Monica. Natingitak, boss. Ngamawan pailaan. Hanggang saan kayo madanagan, boss? As-asikaswan mi ti may papanin ti dayta. Nagsayat. Talaga kaya't ko masalakan Monica. Kas nakon-akon, agbalin bintahi tayo. Numalukoy tayo Monica iti ijayak tulong. Adong amin na muna may papanamana. Angan traidoran na nga tati amana, no bilang lang, boss. Depende na ita parang kumbinsil, Maximo. At na ita paglaingak. Ya kumbinsil kada kitikas Monica na iwawa. Nukas ka sana, boss. Tua abilit iti may salaeng abato. Ti kay yarigan ti ani. Nakulamon, Maximo. Makahala kiti impormasyon may papandon yon. Matagikwak pa'y, Monica. Nagsaya at no imawag gaya man ni Monica, ma'am. Uwan nga ron. Natalgad ka numat ti kasasaad na. Sa dino kano ti ayan na. Di na imbaga kanyak, ising. Talaga kayat na nga ilimad no ayan na ita. Nga may sa ti sinigurado na kanya. Natalgad ka no ti kasasaad na. Iso nga uray kaskasanok kat nabang aranak. Ma'am Chona, Ingka rin nga awagan naktumanan. di na saya at no kasta, ma'am. Uwan, ising. Kailiw ko ni Monica. Katsapay la ko ma, tainton sumaruno nga umawag. Maalukoy ko nga ibaga na kanyak no sa dino ti ayan na. Tauray no siyak tulatan ti mapan iti ayan na. Anya ti may pahi ko, Don Leon. Amok nga imayan dito'y presinto ni Chona. Amok ang nagpatulong tapno masarakan ni Monica. Anyat madamagan, hepe. Saan kami ngagsasardeng, Don Leon? Araramidan mi ti amin. Ay, anyan. Tunggal at dadamagag kan ka.
Kanayon agasta ti sungbat mo kanya. Kaano nga ta makaala akmat iti klaro asungbat ken ka maipapan ka dagiti rombeng nga aramiden niya. Don Leon, lading itak. Ngam sabali nga minti sitwasyon ni Monica. Anya ti kayat mo asawan? Nalaka sa pulan ti tao ang mapukpukaw. Ngam narigat asapulan ti tao nga aglamlamang. Asino tinagkunakin kang aglamlamang ni Monica? Nagtalaw ni Monica, saan ka di? Apay nga tanga inaramid na ti kasjay. Amangan met, no adda tinaduktalan na nga illegal nga aramid. Anya ti kayat mo asawan? Anya nga illegal nga aramid ako na. Dayta tijak maibaga, Don Leon. Awan ti amo. Amangan no da kayo ti addam mo na. Talaga ka ti akar-karitan na. Hepe Salvador! Saan, Don Leon? Amok asaan ka akabalan? Kas iti kanayon nga ibagam, hepe aklaeng dito'y San Bartolome. Idinto ta sika ni Don Leon. Asawa ni Mayora Rogante. Ti maibilang akabaknangan nga agindeg dito'y San Bartolome. Mamati ak anabang aran ni Mayora, iti panangawag mo kan Juana, Monica. Padre Simon, Amom ka di nga apalan ka, Monica. anya ti kayat mo asawan, Padre. Nagasat ka. Tauray makunangay ng punda ka lang. Adda na bangunam nga ina ken amam. Ha? Adda dagiti kalkalikagom a kompleto ko mati pamilyada. Ngem sana mabalin. Gaputa bunga ti manangal lilaw at tao ti panakaitaw da. Padre, Aklunakan ka. Naadanak itinakam. Nga awan tinabangunak nga ama. Ngem sika. Adda ni Don Leon anabangunam nga ama. Iso nagasat ka lata, Monica. Kat kasi tinakunak itayan. Apalan ka. Sigurado nga taray jay nayawag kan ka, Maximo? Sana ka sigurado, boss. Ngam kaya't ko tagpaspasarak. Nang runa, kat kalikagumam unay ang masarakan tayo ni Monica. Podno day ta. Kaya't ko lang ipakadakan ka, ngagpaspasarak kak, boss. Sige. Mapang ka lugar nayawag kan ka. Balang no adag pa isoy de Monica. At no bilang tata. Ipakamom dagos kanya. Talawak. Matungpal, boss. Aganat ka lang, Maximo. Among matsigolong kayat ko sa buwan. Boss, aday ti day dya lugar ti sa magmamano ataw tayo. Ijay da nagpakni. Panagkunat, kat awan ti da ka sa mapasama kanyak itikad da kijay. Alang-alo den, akting naikan. Yung lang laki pa niya bakakan ka. Awagan nak takos, no anyaman madoktalam ijay. Sigurado ka kaditi day tang inyawag mo kanya. Sige. Aganat ka laeng, bugoy. Amang ano adda makasipot kan kadita. Narigaten. Jak kayat ama isagmak ka. O sige. Umaya kon dita. Agpasimple kan nga umadayo. Sakbay nga adda makasipot kan ka. Wen. Mapanak tulatan ijay dagos mo. Tapno itad kuti kwartam. Bye. Sakpay lang ti mapan itiday jay lugar. Nasken ang mapaliw ko. No asino dagiti armado nga inyawag kanyak ni Bugoy. Ising, Ha? Sir Leon, adda ka di pangibaonan nyo kanyak? awan. Ngam kayat ka makasarita. Ha?
may papanitian niya, sir. Idi nagabruta. Sika tinangitalkak kini Chona. Sir. Kaya't ko nga ibagam kanyang ita. Noan niya ti talaga na pasamak iti daydi kanito anargreg ti sikog ti asawa. Sir, pangaasim ko ma. Di na kumamat kagura. No di mo kaya't akagura ka. Ibagam nga rod ti agpayso kanya. Kaya't ko amamuan ti amin iti panawin niya awanak iti dena ni Chona. Anargreg ti sikog na. Awan lagit iti makadlaw a pulis ti nakalugan iti daytoy a kotse. Gaputa inarkilak daytoy iti may sa rent a car. Kabisado nga minan dagiti agindag dito'y San Bartolome ti lugan ko. Iso ano bilang tamakita dagiti nayawag kanyak nga armado. Makaliklik da dagos. Iparadak di tato'y inaramat ko alugan. Dito yak pailangan nagpaliw. Sigurado analak. Kabisado day ta kotse. No Jack Mariro. Day ta ti makitkitak a nakaparada ijay ayan ni Mr. Wong. Panagkunak. Adda maduktala kita. Paliiwak day ta nagsarda nga kotse. Nasken amaamwak no asino tinakalugan dita. Amangan no adda pa kainaigan na kadagiti nayawag kanyak nga armado. Siguraduak kunakon kat. Ni Maximo ti dimsaag iti kotsa nagparada dita. Paliiwak ni Maximo. Amangan no adda pa kainaigan na kadagiti armado na nayawag kanyak. Nasken amaamwak no anya ti agpaiso. Dayjay ni Maximo. Napan iti dayta apakanan. Agpaliiwak latta ditoy. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nalaos ti danak kumuncho na. Kunak no papanawan na kun ni Sir Leon. Apaman nga inaklon ko kankwana nga adda ti amok iti palimod mo. Kasta nga may hindi ko nanay day. Numaduktalan na kano nga adda pa kainaigak iti anyaman nga ilimlimod mo kankwana. Kat papanawan na. No inaramid na dayta. Duata na pumanaw dito'y mansyon. Ma'am Tuna, dayta ti agpaiso, isin. Iso di ka madanagan. Di na ka basta mapapanaw dito'y nilyon. At damat karbangak dito'y mansyon. Ngam nakabut-butang no kumaro ti susik iyo, ma'am. Isin, makapadanag ngamin no agungat ni Sir Leon. Nakabut-butang at talaga. Adat madamagan, Maximo. Awan tayo matinadoktal aktos. Isa may kagkagumak ang kasalita dagiti amok nga da iti na ito lugar. Parang no damay baga damay papan ka ni Monica. Sige, Maximo. Sapay lang ko magpaliki ka. Talaga kaya't kumamuan. No ada talaga dita, Monica. Matungkal, boss. Saan ka nga damay? Aramidag ti amin. Tapos makakalapak iti unay ang nga impormasyon. Ikalik na ita. God. Salakam mata dagiti tao tayo dita. Kasalita mi da na impak. Kahit ko makasikulado. Matungkal, boss. Alang-alodan. Utdentan salitaan ta, Maximo. Awan ka no mati nakakikita ka ni Monica dito eh.
Kadasawan na ita. Dagiti buyot mi dagi jaya. Apa nga dana dito eh? Anya nga tatar aramilin dagi. Anta kapin pinaltog da! Ni Hepe Salvador! Delikado dito eh. Sana rumpeng ang makita nak dito ni Hepe Salvador. Nas ka na makapanawag iti dito yung lugar. Oops! Attention to all units! Attention to all units! Napaengkwentro ak dito'y Barangay 13 Martires. Kasapulak ti backup. I repeat, kasapulak ti backup. Over and out. Da kayo, sibilyan! Aglingad kayo! Agpakni kayo! Kartingan nyo! Dagijayan dagiti armado. Kamatag ida. Jak itulok ang makalibas na. Ikagumaak ti makakamag ka dagiti kabusor. Oh, dagijayan. Iparpartak ko pa iti tumaray. Masikuran ka din nga dalang dito yung nakapukok, Monica? Sa anak mo't anak kapupok, Padre Simon. Rumrumarak mat. Ang sana masansan. Gaputam kam nga amangan no da makakita kan ka dito eh. Padre, Di mo kadipay lang na amiris ti amin ngayon bagakan ka. Kasayatan no agsubli ka di mansyon. Patya kadakal ti maitulong mo. Nupod no man ti atap mo maipapan ka ni Don Leon. kasano no parupa anak manin ni Papa? Kasano no iparupa na? Asya kat may sakla ang ampon. Mamati ka ba alam dita, Monica? Natipkar ka. Kat no iti panagkunam ang makatulong ka iti panagbaliw ni Don Leon. Agsubli ka di mansyon. Kat ipakitam amay saka anatulog na anak. Oh, anyat madamakan, Maximo. Boss, latingin na. Hindi manaw akong itinasawa lugar. Ha? Apa ay? Nakakalap ka din impormasyon, may papal mo ka? Sampay, boss. Ngam nakita ka dyan ni Hepe Salvador. Kat karang-rangat na dyan ipuyot tayo. Anya, kasano na pasamak na ita? Kaka mo, boss. Basta timanaw ako, tatilikado. Oh, alang aluden. Ulayan ka dito eh. Kalte nga, Maximo. Anya jay kunam. Paspasapol ko ni Monica kinibogi ko na. Agpaiso, yun. Uy. Ngam sana kaya ta sa wenday ta. Anaaklon kon day chay ngampon. Anya ti kayat mo asawan, Leon. Paspasapol ko ni Monica. Tawan mo't ti sabali ang makaamo iti kinaput no. No saan ana tayo. Iso pa nagkunak. Kat makadadael iti imahe ti pamilya Rogante. No makita dagiti umili ti San Bartolome. Nga adda saan tayo abang kikinawatan. Iso apaspasapol ko ni Monica. Agyaman ak, Leon. Agyaman ak unay kan ka. Chief, addan ka kadua na bilin. Nangikabil dan iti checkpoint kadag iti daddo maalugar. A posible apag naan dagiti kinamat tayo. Jackpot yun nga umadayo dagi jay. Ang mga nuad dalaang dito iti hideout da. Nukasta nga rod, Chief. Tukimat tayo. Rumbang lain. Sige, Chief. Bilinig dagiti kakadwa. Kartingan nyo, Mendez. Suki-suken tayo ti amin asuli dayto a lugar. Sakbay amadanon ti rabi. Matungpal, Chief. Itamot laan. Alang aruden. Agtignay tayo. Isumat lagayam amaragsakan kayo, ma'am. Kastagayam tinakunan ni Sir Leon kada kayo. Saan ko nga ilimad ti kinaragsak ko, isil? Maragsakan akmat iti kastaan na amuak, ma'am Tiona. Takinapod nuna kat mailiwak matankin ni Monica. Ising, makaikawa mo ti kaawan nandito'y mansyon. Lumamok arumagsak tayo matlaang. Apaman ang makasubling dito'y ni Monica. Tilaang pampanunutek. Ang mga naawanan dito San Bartolome ni Monica. Ha, ang mga nupimanaw matan dito San Bartolome, ti anak ko. Naklatak-latan, hindi nakita nga adda ka pimpinaltog dagiti buyot tayo, boss. Hindi kita.
ni Hepe Salvador. Lukas tangalod. Takal posibilidad na. Talaga day iti day lokal, Monica. Ha? Tapay nga day jay hepe. Habang ano sapsapulan namot, Monica. Nalabit at damot na awat na impormasyon nga day jay Monica. Iso at damot ijay hepe. Dahil tatijak masigurado, boss. Takas itinakon-akon. Naklatak lang yan, hindi nakita akapimpin na utugnan, dagiti buyot tayo. Maximo, ikakumamak subli jay. Naskan makaala ka impormasyon may papan, Monica. Matupal, boss. Sigurado ak lang nga awan ijayan ni Hepe Salvador sa akto at sugit. Anya ti matama. Amo, at na nakarangat ni Hepe Salvador, ijay barangay 13 Martires. Anya? Asino? Masigurado kabuyot ni Mr. Wong dagijay. Ano niya? Apay nga daday ti dayjay a lugar. Damag ko nga dahay daw dagijay, amo. Ti awanan ba na Mr. Wong? Talaga gayam nga aramatin na ti kinabagnag na. Tapno makaipundar ka dagiti San Ikuana dito San Bartolome. Anya ti kayat mga aramidan mi, amo. Saan tayo pa'y nga ikaskaso itata, Mr. Wong? Ti may papankin ni Monica tinaskan ngay prioridad tayo. Anya nga ron ti plano mi ta. Tako naman nakitam iti dayjay a lugar ti makannawan ni Mr. Wong. Nasken a maimbitarak ijay presinto, dayjay a Maximo. Narding, Ada sumagmamano abanag anasken a saludsudaken ko ana. Iso anasken a makasaritak, tapno malawlawagan ti amin. nakita na kakadi ijay ni Maximo? Masigurado ka nakita na idi madaman ti ranget. Ngam di na mo asyak ti mo na ang nakakita ken ko ana. Narding, Barang no babaan iti panang imbestigar ko ken ko ana. Malawlawaganen dagiti nasken a maduktalan ni. Awan na isin. Saan nga agriring ti cellphone ni Monica? Ma'am Jonah, kasano ang maibagakkan kwa na akayatan ni Papa na nga agsubli dito'y mansyon? Ay, dayta itan tirigat na, ma'am. Talagang samot din asaan akayat ni Monica ti agnaud dito'y mansyon. Ha? Pangaasim ko ma. Saan kang agsaw iti kasta? Amumot ang masaksakitanak. Ay, pasensya kayon, Ma'am Jonah, ah. Kumpurmi matlat tangamin ti maisawsawang ko. Sa bagay, ada kinapudno timbagam. Tano kaya't pa'y ni Monica ti agnaud iti mansyon? Saan ko maanagtalaw? Ma'am, anyan ang makapaladingit. No saan ang agsubli dito'y ni Monica? Kasla saan ko akabailan ising? Diyak kaya't ti mayadayo iti anak ko. Sana kaya't ni boss, apay-payan nyo ti trabaho yo. Nawatan nyo ka di dayta. Well, Maximo! Maximo! Nung mapasamak pa iti kasi tinapasamak idi na minsan, nga da nasiputan nyo nga umar arubayan. Ikagumaan nyo na kamagan. Saan tayo nga itulo ka maulit tikas dyan na pasamak? Nalawag! Uy, nalawag! Maximo! Alam! Naman kayo, kada kita pisto yo. Nagsipot kayo na imbaga! Mas ka na kanayon ang mabilin ko dagiti gwardya dito'y pagnanaadan mi ka ni boss. Arigatan, pagtakit di makasali sa sumrak di ba? Ha? Tikot siya na Hepe Salvador tayo ta. Anya nga tati gagara na. Umay man nga tagpalahingan tayo ta tao dito'y ayan ni. Ha? Saan langan nga kamkamali? Tasan ko akabutan tayo ta. Taitan. Naimbag nga oras mo, Maximo. Ay, kastamat kan ka, Hepe Salvador. Nayawawan kan sa. Sana ka nayaw-awan. Talaga dito'y tigagara. Kat sika, tigagara, Maximo. Anya ti kayat mo asawan, Hepe Salvador. Adda sumagmamano abanag akayat ko adamagan ken ka. Iso at sumurot ka kumakanya. Tadda imad ko a warrant of arrest. Sumurot nga ta si tatalugod ni Maximo ken ni Hepe Salvador. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na pauluan.
Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti ipapan ni Hepe Salvador iti lugar ang naiyawag ken kuana. Nakita na ni Maximo ang makannawan ni Mr. Wong. Limad a pinaliw na daytoy. Ngem iti saan aninamnama pagteng. Napaengkwentro ti Hepe kadagiti armado nga isu a talaga ti gagara na iti nasao a lugar. Iti sa bali a bangir. Naragsagan ni Mayora Rugante. Idi kinasarita daytoy ni Don Leon. Ket kinunana apaspasapol na ni Monica. Tapag sublin na mitlayangan iti mansyon. Iti may sa agundaway. Binili ni Maximo dagiti gwardya iti pagnanagdanda ni Mr. Wong. Ita gagayem. Denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Alan! Mapan kayo kadagiti pwesto yaw. Hagsipot kayo na yung baga. Nas ka na kanayo na mabiling ko dagiti gwardya dito'y pagnanaidan mi kan ni boss. Narigatan, bakit di makasali sa sumrak dito ay? Ha? Tikot siya ni Hepe Salvador dito ah. Kanya nga tatigagara na. Umahinman nga ta nagpakalaking dito ataw dito yan eh. Saan lagan nagkamkamal eh? Tas saan ko akabutang dito? At daytan. Naimbag nga oras mo, Maximo. Tas tamat kan ka, Hepe Salvador. Nayawawan kan sa. Sana ka nayaw-awan. Talaga dito'y tigagarak. Ket si ka tigagarak, Maximo. Anya ti kayat mo suwan, Hepe Salvador. Adda sumagmamano aba nag-akayat ko adamagan kan ka. Iso asumurot ka kumakanya. Tadda imet ko a warrant of arrest. Anya, warrant of arrest ko nam, Hepe. Anya ko maaga po nga da warrant of arrest ko kay. Sumurot ka langan as itatalugod. Kas itinakon-akon. Adda imet ko a legal a dokumento. Adda karbangam nga agulimak. No anyaman ti bagam, ket mabalin a maaramat a pumabor wenno kumontraken ka iti husgado. Adda karbangam a mangala iti abogado. Ngem no awan ti abogado, mabalin nga ipaayan na ka ti gobyerno. Agura ka mat Hepe. Ibagak pa dito ka ni boss. Mabit lang. Gusto ni Padre Simon. Naskan nga bali na kanatipkan. Saan arumbang apay dagalak iti kinapudno. Maipapan iti kinagtawag. Kasapulan dakdag iti nabangunak adadakal ko. Nang runa ni Papa. Tanog pa'y so ti atap ko nga da illegal nga aramidan na. Siyak ti kang runaan arumbang amang tulong kay kuana. Iso apat gak ti imbaga kanyak ni Padre Simon. Agsubliak iji mansyon. Monica? Ay, ni Padre Simon. Mabait lang, Padre. Rumarakon. Hepe Salvador, Mr. Wong, nasikaso na bukado piyansa na Maximo. Tsaka ni manugot nga umayag pakadakin ka. Isusaklangan ni May dito yung opisina. Mr. Wong, saanak pa analpas iti makannawan mo. Saanak nagsardeng. Aging ga saan ko amaamuan no anya ti agpaiso. Anya? Si Kama, Tepe. Apayaya pagpupunutan taok. Anya'y nalamid na kan ka. Awan ti naramid ng kanyak. Ngem adda dagiti pagteng at talaga apagdwa-dwaak ni Maximo. Nang runakit nakitak ti kadda na ije barangay 13 Martires. Sakbay anakaranget ko dagiti armado. Anya? Naklaat ka, Mr. Wong. Anya ti kay papananday taapan nakaklaat mo. Naklaat ka? Tadi mo ninamnama nga adday ni Maximo. Wano naklaat ka? Tadamot gayam ti ilimlimad mo. Kaya nalay ngaglamang ni Monica, amo. Aging gaita. Awan pa'y laeng ti impormasyon na nakalap dagiti buyot tayo. May papaniti sa di naman ngayan na. Talaga narigata sa pulen ti tao nga aglamlambay. Amo, Masigurado nga dati nasitgan ni Monica. Iso nga aging kaita.
Kat awan pa'y laing tinakalap tayo at damag may papankin ko na. Tay tangarod kat, amo. Nga masino ko matinang tulong kan kuana. Tay tangarod ti pagamkak. Amo. Anya ti kayat mo asawan. Ada komunikasyon da kini Mr. Wong. Ang mga nogapo iti pan nakatikaw ken nalaos asakit tinakam na. Gapo iti namuan na. Kat nagkamangkitin iti dayjay nga injik. Sak mapalabas da dya pa nang arestar kanyak ni Happy Salvador, boss. Talaga nasakit tinakam ko. At kam ko matikid daw ko, boss. Tangay parikot tayo mutlang da dya, pulis. Kita reklangan. Sumaltang kan, Maximo. Boss, agugat kayo matan. Apa yan? Amom ka di no apay nalistal lang ka Happy Salvador, ha? Amom ka di. Boss, Gapo nakita na kayo di balangay tles si Maltiles. Sakbay nakalangit na dagiti buyot tayo. anya? Imposible. Jak mamati ti dayta, boss. Ang mga nukun-kuna na lang da jay. Ipakpakak lang aluden ken kano anya makagapo nga maglason ka pailaan. Di na ka di patyan ha, Maximo. Di ka mamati kanya. Mamati ang boss. Pasensya kayo. Pasol mo amin daytoy. Isusahan ka kundi lason kanya. Tamang ano anya pa'y malamit ko ken ka. Talaga nga awan. Saan ang makontak ti cellphone ni Monica? Ay, sa dinungatan at talaga ti ayan na. Ising, Ay, si Kagaya, Ma'am Chona. Ay, napasensyakan, Ma'am. Ay, ada ka di pangibaunan nyo kanya. aguray ka man. Sino daw awagang? Ay, kuha, Ma'am. Padpadasat ngamin apagringan ti cellphone ni Monica. Ngam saan mo't amakuntak. Ising, Kaya't kumangamin nga alukuyan nga agsublin dito'y mansyon. Tayos laang ba't kiniserlyon ti panagnaud na dito'y. agyaman akan ka, ising. Maawatan nakgayam. Ay katuan mo't amam. Apay kit din asaan nga ay. Agpadata anang salimot-mot iti palimot. Iso ama awatak noan niya tirik namin. Matanagan ka kadi, Monica. Saan ko amaliklikan dayta, padre? Sa bagay, normal na dayta amarikliknan. Kasanon no kaungat naklagta ni Papa. Napagsaritaan tan dayta, Monica. Aramidem ti amin akabalan. Tapno matulungan ni Don Leon no bilang laeng. Basta saan ka pa iluyos iti marikriknam a kinakamsot. Agbalin ka na tibkar, akas iti nakunawon. Dagkalaki ti tagbalin abyan mo, iti posibli a panagbalbaliw ti ama. Dagiti impormasyon ang nakalap mi. Maipapan ka dagiti nakarangit mong armado, Chief. Agyaman ak, Mendez. At dapat dagiti impormasyon asaan pa lang na ito dagiti kakadua nagkalap. Manayunan pa dagiti nga impormasyon. Nasayat. Talaga kahit ko amaamuan, no asino dagiti nakarangit ko. Masiguradok adakkel ti maitulong dagiti makalap tayo nga impormasyon. Ket no maamuan tayo ti kinasya asino dagijay. Sigurado amakam magtayo ida. Wen nga rod, Chief. Alang rod. Agkalap kayo pa iti impormasyon. Tapno masulbar tayo dagiti parikot. Itay pa'y anakarwarda serlyon ken bugi, Ma'am. Ma'am Chona, di mo kumakunaan aman nakibiyangak, Ngam sipod ngamin nagtalaw ni Monica. Saan ka pa'y anapnapan ijay munisipyo? Saan ko matlang amin amayulo ti agtrabaho? Isa binilig ko ti sekretarya nga iso pay lang ti makam mo. Ma'am, Ay, ngaman yan. Ising, si kanti mapan mangilukat itiri daw. Mapana ko ni Giseledmi kanilyon. Boss! Boss! Oh, anya dayta, Maximo. Apay kasla ka man lang maululaman. Magsublin ni Monica, boss. Anya? Nagsublin, Monica? Anya kayat mo sawan?
Imawag di tao tayo binilin kong agpaliiw iti asidag ti mansyon dagiti rugante. At kanon iti ni Monica. Kakuyog na ni Padre Simon. Sayang. Kunaklakit din o da tayo makasapol kan Juana. Boss, Hangaman yan. Tanimot gayang Padre Simon ti. Akulay ka, Maximo. apay boss. Amangan mat no ni Padre Simon ang ilamang kini Monica. Aniya? Posible na ita, Maximo. Amangan no talaga mo't Padre Simon nagkamangan Monica. Idi pimanaw iti mansyon. Kat ni Padre Simon tinangilamang kan Juana. Ikagumag si kaswan dagiti rumbang nga matrabaho diti balay. Nang runa diti silid mi kanilyon. Tapno uray kaskasano, kat malipatak ti kaawan ni Monica diti mansyon. Sumrat kalatan ising, saan anak kalakday ta? Asino dyan nagdoorbell itay ising? Ada ka di sa nga ili? Mama, Monica! siyak narod naman. Monica! Monica! Anak ko! Mama, pakawanin na. No nagtalawag. Pasensya ka lakuman. Nasakita anak ngamin kadagiti imbaga kanyak ni Papa. Di mon panunutan dayjay, iha. Awan anyaman na dayjay. Agyaman na, tanagawin ka matlaangan. Agyaman na, anak ko. Nalaos ti ragsak ko, Padre Simon. Ay na, no amuyo la kumano kasano ti kinalida ito'y mansyon, manipod pimanaw ni Monica. Mawatak man ang ising. Isungarod nga inalukoy ko ni Monica nga agsubli dito'y mansyon. Tay sumatirumbeng. Kayat mo asawan, Padre. Manipod pimanaw dito'y mansyon ni Monica. Ijay simbaan tinagkamangan na. Wen, manang ising. Kaya't kung ibaga ka ni Mayora ti amin, nga madayang kare ka ni Monica. Isuasaan na ka mabalin nga agsawa. Maawatan ka matkit di Padre. Ang amita ta nagsublin dito'y mansyon ni Monica. Mamati ak nga awanan ti Rumso aparikot. Sapay la kumataawanan nga agpaiso, Padre. Tasigon kini Sir Leon, kayat namot ang makasublin dito'y ni Monica. Tamo. Diyak magustuhan ti Jarty kasi narak tayo. Kaslada sana nasaya at naramidan na. Malas na laeng no kastagayam ti panggap na. Anya ti pampanonood ang naramidan na mo. Basta agsagana ka laeng pogi. Sika ti agpaay abak-ap ko. Nalawag ka di. Wala mo. Orayan niya ti mapaspasamak. Saan ka baybayan? Agyabanak. Alangarutan. Ingkaikayan. Siya kunti mag-aambo iti kinasinarak ka. Kat siputam ti katwala. May maglakit din. Tanapan nugot ko ni Monica nga agsubli di mansyon. Talaga namin namasyanak matkan kuha na iti kaadana dito'y. Kaya't ko kumamat ti kaadana dito'y simbaan. Mamok ang marigrigatan tirik na ni Mayora. Iso kapilitan nga nalukoy ko nga agsubli di mansyon. Kaniso nga mintirumban. Adan sa tao di tarwara. Sino nga taday ta? Anya ti panggap na nubilang lang. Apay nga day ti arubayan iti kastoy nga oras ti rabi. Kita at no sino. Awan mo ti malingag ko tao. Adang tangag paisot ti tao. Uno nang bidutak lang. Panagkunak. Ket awan ti tao. Isang Naimbak labim, Padre Simon. Mr. Wong. Sika ka di dayta?
Sak ngalod, Padli Simon. Pasensyakan no labi una yan yung umay ko dito simpaan. Sak lang amin malapdan liknak. Anya ti gagaram, Mr. Wong. Napatag, Padli. Di na kadi pastrakan. Apay kid din na saan. Sige, umunag ka, Mr. Wong. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan na ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay ka di mo pala kaya di baga kanya kakpay. So, Padli. Nagsimple lang matsalsalod-soda ken ka. Sika ka din ang tulong, Monica. Mr. Wong, apay nga minasyak ti pagsalod-sudan niyo. Kasla sana nakapapati nga imay kayo iti 10 oras ti rabi. Tapno damagan nyo kanyak ti kasta. May saka, Padi. Padli Simon. May palit kan ka gulbod. Saan ka di? Mr. Wong, Nagpalinak na singpat kan ka. Nga mapay, tibasit lang pabol, kit-kidawag kan ka. Di mo pa'y may paay. Mr. Wong, isid-sidir mo ka din dagiti na ited mo para dito'y simbahan? Ipalpalakip ko laang, Padli. Kas nakunakon, nagsimple lang salsalod-soda kan ka. Sika ka din ang ilamang, Monica. Lading itik, Mr. Wong. Ngam na ibagakon kan ka akinuyog ko lang ni Monica ang nagsubli ti mansyon na. Dahil talang, awanan ti sabat. Nagsipo ta ka na impag. Nang runa, tadua ti kasarsarita ni amo di taon na eh. Ag may salang karamado at tatituruan. Sana rumba nga may sagmak ni amo. Iso. Matay ka! Kartiyak to umunag. Ang mga nanyan tinapasamak ni amo. Amo! Amo! Bugi! Ayang tikadwa ang anda ni Tarwar. Inring Pasko na amo. Nasaya. Pala. Ako kusim on tilidaon ti baleta ta pumanaw ta ditoy. Ang mga no ang tapay sumangpet agakadwa ta. Anya tinapasamak, Simon? Imay dito ni Mr. Wong. Jack magustuhan timbagbaga na kanyak. Amkak nga dati sa bale pang panggapan na. Apay ngamin. Anya tinapasamak. Anya ti ginagara na dito eh. Pagpudpud nun na. No siyak ka no tinangilam ng ka ni Monica. Anya. Apay ang nairaman ni Monica, Simon. Kan may sa. Di mat mapukpukaw ni Monica. Apay, nagsubli ka din. Kinuyog ko ni Monica ang nagawid iji mansyon na. Tamadanagan. Nakasubli ni Monica, narding. Adan iji mansyon na. Kastagayang. Ngam, apay akas niya tinaramid ni Mr. Wong. Ano niya ti makagapo? Mama, di ka agdanag. Saan na ka pumanaw? Isa ang mabalin ako na panawan dito sa ko. Sigurado ka, iha? Amang ano pumanaw ka manan? Diyak kaya't ang mapasamak na ita, anak ko. Nagsubli akon, Mama. Saan na ka pumanaw? Aklo nag-anak pa iloyo sak itipan nakapabain ko. Idi na amwak amay sa aklagay mga ampon. Iso anak talawag. Ngam ita, saan ako na pumanaw? Nga oray pa siguro pabainan nakmanan ni Papa. Iha, Di kagdanag, Mama. Alan, agin na nakakitin. Oh, sigurado nga atan ni Papa. iha, siya kun ti makambo. Saan kan arumor dito silid mo? Inton bigat kan tulaangan nga agpakita ka ni Papam, ha? Sige, Mama. Sikat ti matumpay. Amok naglibak kanyak Padli Simon di labi Maximo. Nakulbod laki ti daychay. Kunak man sana mabalin nga gulbod ti padi, boss. Ang mga nubidot ti atapyo. Imposible. Balik-lik na nagulbod kanyak dayjay Padi.
Dinala kaya taklunan ni Sonang Ilambang Monica. Boss, sana rumbang panunutan tayo pa iti may papan ka ni Monica. Nakasublin iti mansyon dagiti rugante. Kaya tasawan day ta. Talaga saan tayo nagbalin akaalyado day jay iti oray ka anuman. Maximo. Agpanunot tayo langan iti sabali awagas nga iwayat tayo, boss. Sa bagay, kasayatan nagpaiso day ta, Maximo. Iti kasta, at danto ti panglaban tayo, iti anyaman ni Wyatt, Don Leon. Anya jay ko na, Jonah. Leon, nagawidan ni Monica. Adan ti anak ta. Kasta ka di. Uwan, Leon. Di mo't pasapsapol mo ni Monica. Adan ti anak ta. Saan aga po? Taimpasapol ko. Kat naaklon kon ti kinataon ni Monica. Leon, Kaya't ko lang nga protektaran ti kredibilidad ti pamilya Rogante. Iso ano nam namaem nga agsubli ti sigot at trato ken kuana. Nagbintot ka, Jonah. Iso abili naman na imbag di ampon mo. Tatanangan na ti amin at tigday na. Tapno sa anak amasuron ken kuana. Men, suki-sukan nyo ti amin asuli da ito adiso. Barang no adda makita tayo nga uray basit lang nga banag. Ama ka ito do. No asino tinang patay kadagiti bangkay nga adda ita ditoy. Sigurado nga adda manen makuna dagiti kritiko ti kapulisan. No saan tayo amasulbar da ito napasamak. Hepe, kita am na ito'y. Nakalaam da ito adjaryo. P1 Mendez. Nakita iti sirok dahi jay alamisaan, hepe. Pagiwarnak ti Chinese. Wen nga rod, chief. Uy, ala, agsuki matayo pa'y. Barang no makaala tayo pa iti kanayunan nga ebidensya, makatulong kada tayo amang doktal. Iti kinasya sino dagiti responsable, iti da ito napasamak. Rimuaran da sa Leon kan bugi, Ma'am Jonah. Oh, amuklatan no apay akasta ti panagsina ay mo, ma'am. Sigurado nga adda ti saan anasaya at anapasama kanya. Saan lata maaklo ni Leon ti kinapudno. Ha. Apay nga rod akinuna na iti kalabas. Amabalin nga agnaud dito'y ni Monica. Di mo't pinasapol na pa'y nga rod. Uwan, ngam para na kanuday ta iti kredibilidad ti pamilya Rogante. Anya. Day ta ti agpaiso, isip. Saan kano aga po ta pinasapol na ni Monica? Kat maaklon nan day ta. Ay, kanyan. Angam sa nabali, ma'am. Tinapatag kat ti kaadda dito ni Monica. Saan ka di? Sa bagay mo't ket di Iso na lang tamkak nga ang mga nudumtang ti kanito. Asaan mo't la makaanos ni Monica? Gapo iti pakita, wano traton to kankwana ni Leon. Ma'am. Amang ano kan lahat tumanan a pumanaw. Kat amang ano saan ton nga agsublipay iti danami kan ni Leon. Boss, narigat ita ti agkalap iti impormasyon may papan kadagiti ganwat da Don Leon. Maximo. Agan ang nagdan. Kaya saan da nakas iti sigon. Sigon iti tawa binilin ko. Ultimo pa nagpaliw iti mansyon dagiti Rogante. Kat saan na nasinsinan. Ha? Apay, Maximo. Anya kayat mo sawan? Narigat itan ti agbasak-basak iti dayja lugar, boss. Ada ka nung aminan dagiti armado alimad nga agron-ronda iti asidag ti mansyon. Anya? Dahita ti agpaiso, boss. Iso marigatan ng ti tao tayong agkalap iti impormasyon. Noon niya ti mapaspasamak iti mansyon. Padya ka maawatang timbagakan ka. Saan ka di, iha? Di kagdanag, mama. Maawatak. Amok mat ngamin ang narigat ti sitwasyon ko. Iso ang maawatak no bilang tadinak ikaskasa ni papa. Iha, basol ko mat ngamin. No saan at ko maanagilimod ka ni Leon? Saan ko makastoy ti mapasama kita? Mama,
No inaklon ko kuman kalkuana, idi pailaang ti amin. Amang ano na anayas kuma, ti panagdadanla tayo ita. Saan ko maarimso, ti parikot, iti pamilya tayo? Saan ka kuma na pa... Gusto ko man. Saan kan ngagladingit? Kasi tinakunakon. Maawatak ti sitwasyon. Iso at di ka madanagan, mama. Aburido ka kadi pailaan? Gapoy iti imbagakan ka na pasamak dito simbahan iti rabi. Nanayunan pa iti pampanunutek, Simon. Saan lang nga dayta? Anya ti kahit masawag, Narding. At damanin sa bali a krimen ang napasamak dito San Bartolome. Niya. Kumarkarawa talaga ti panagraira ti krimen dito. Anya nga min tinapasamak, Narding. Talo abang kay tinasarakan iti may nga abandonado a balay. Aging gayta. Saan mi pailang nga am-am mo no aking bangkay kadagijay? Kasta gayam. Awan ka di apulos ti uray basit anaalayo ali. Awan. Ngam adda ti sumagmamano abanag anaalami iti dayja adiso. A posible amang lawlawag iti investigasyon. May papan iti pudno a napasamak. Sapay la kumata saan nga agbaliw ti tratong kanyak, Monica, ah? Siyaklatan niyayam nga ising. Awan tinagbaliwan dayta. Di kagda nagyaya. Saan to ang mapasamak dayta? Saan ak nagbaliw? Siyaklata ti sigod a Monica? Agyaman no kasta. Iti ngamin kaanuman. Saan kulat ta amalipatan asika ni Monica? Ti anak ni Ma'am Jonah nga inaw-awir ko sipod pay idi. Agyaman nagyaya ising. No anyaman ti masapol mo, ibagamlat ta kanya ka. Pagsilbian kalat ta balasang ko. Kas itinakon-akon, awan tinagbaliw. Wanyaya. Kitagyaman akmanan. Nek, mabitlaang. Sigurado ada seryon ti simangpay. Sige, balasang ko. Panawan ka. Awan pa'y tidalawag at damag. Noan niyang ti resulta ti investigasyon dagiti pulis. May papan ka dagiti napapatay bikin ni Pogi. Pa-check ano ang yaman ti resulta ti investigasyon. Awan tumatla ti rumbang nga pagdalaga. Gapo iti imbatig ijay apagiwarnag ti Chinese. Sigurado. Anya ti masapol mo? Kaya't ko lang nga ipakaamo ti kadak, papa. Iso nga inasitgan ka. Itataam mo mong damin. Namnamaag nga amumatan ter aramidang bayat ti kaadam di mansyon ko. Iso at talangim nga rod ti amin na tignay mo. Kang Ronani ti amin. Saan ko akayat amagkibiyang ka itanyaman niya aramidan? Saan ka nga ginlalaing agdamdamag itinusadido man ti papanak? Ken tapno makasubad kamat iti panagnaid mo iti mansyon ko. Tulungam ni ising kadag iti trabaho na. Uy, papa. Nasaya at met nunawatam dagiti mbagakin ka. Tandaanam, ampon kalaeng. Ket rombeng la apagbando gambat ti panagnaid mo iti balay. No panunuta ka na imbag. Ken no ibasar ko kadag iti napasamak. Panag ko na, ket agpada ta iti pampanunutan, Narding. Anya nga min ti pampanunutan? Nga da pa kay naigan ni Mr. Wong, kadag iti nasarakan nyo bangkay. Tirigat nga ita. Saan nga umdas ti nakita mi apagiwarnak ti Chinese? Tapno maarestar ni Mr. Wong. May salaan kadag iti suspect ni Mr. Wong. Ngam saan pa'y asigurado. Ta saan tayo met nga mo? Nukukwakit di dagiti biktima tinasao apagiwarnak. Ngam ko namat asan nga inchik dagiti biktima. Saan ka di, Narding? Pudno day ta. Ba't lagayam? Rumbang kumangarod nga imbitaran nyo ni Mr. Wong, ije presinto.
Saan akasta kalakaday ta, Simon? At dati umno a proseso. Kan may sa, madamati investigasyon mi, may papan itinakasama. Iso asan arumbang agdarasudos kami laktan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakitak ti panagsarita yu kin ni Sir Leon, Monica. Apay, anya tinagsaritaan nyo. Nagpakita ak namin kan ko na, Yaya. Tapno maamuan na nga adda ak manan diti mansion. Kat, anya ngay ti kunana. Okay, Mat, Yaya. Ngam siyempre, adalat tamon ti sumagmamano a kondisyon na. May papan iti panagnaod ko manan diti mansion. Ha? Anya ngay day ta kondisyon. Di mo damagan, Yaya. Monica, Sana bali ta saan mo't anarigat ti kondisyon ni Papa. Kabaulak nga aramidan dayta. jak nakapagyaman iti husto ka ni ka. Idin tulod mo iti balay ni Monica, Padre Simon. Iso di magasak ditoy, tapno agyaman akan ka. Awan anyaman na dayjay, may orasyon na. Kin may sa? Kinuyog ko lang mat ni Monica na gawi di mansyon. Basta, dakkel abanag para kanyak dayjay nga inaramid mo, Padre. Amo ba't siguro no apay? Maawatan ka, Mayora. Agam, kas itinakunakon. Inaramid ko lang tirumbang. Nagruna. Ket nadlaw ko nga da panagamak ni Monica iti daydi agundaway. Padre, Ken amok ti sitwasyon, Mayora. Gapotay kumpisaryo kanyak ti amin. Amok ti makagapo no apay nga inaramid ni Monica ti kasjay. Nariribok ti panunot na iti daydi agundaway. Iso kinuyog ko nagsubli di mansyon. uwan nga rod, Pad. Nagdakkel ti pasat mo ita dito'y San Bartolome. Amok asaan lang asyak ti agkamangken ka, tunggal ada pakariribukan da. Iso adakkel apagyamyamanak iti Diyos. Gaputa uray no kasano ti kinariribok na ito'y lugar mi. Kinayat mo latta ti nagpaidistino dito. Anya nga tano awakak mo ni ka, Maximo. Ha? Apay, boss? Anya ti bagam kin ko na? Apay anas kin nga wagam? Kaya't ko makasalita. Pasigurado kami na dasana saya at mapaspasamak. Mapay nagtalaw niya mansyon iti nabiit. Boss, Pwisit to matay jay Padli Simon. Natangkan ulo na. Talaga di na inaklon kanya iso ng ilamang Monica. amangan mat nagpaiso ti imbagana kan ka, boss. Amangan no talaga nga awan ti amo day apadi. Saan ko patyan, Maximo? Imposible nga awan muna. Patya kadaan mo na may papan iti sadino man naglamangan Monica. Boss, Hagam sa nabali. Alamida kami intap no mamuak pod no. Katitikan ito mapanagnagak na gulbot kanyak dayjay pati. Ha? Pakita na. Nuan niya alamida kan kwala. Timmagasakon tapno agyaman akmatkan ka, Hepe. Amok nga yung kagumaan yung mat nga inaramid ti amin. Tapno matulungan dak, idi nagkidawak iti tulong iti kapulisan. Awanan yaman na, Mayor Arrogante. Agyaman tayo lang hen, ta nakasubli si kakaratkan ni Monica. Oh. Apay nagsanay kayo itinauneg. Adda ka di parikot. Awan mat ka ti, Hepe. Di na kumalatan ikaskaso. Ala, adda ka na kayo dayta, Mayora. Nanyaman ti may tulong ko, namnamaan nyo asi dadaanak at tumulong. Agyaman akmanan, Hepe. Sige. Patuloy akon. Sige, Mayora. Saan ang makakita kanyak iti diretsyon ni Mayora Arrogante? Apay nga ta. Adda nga ta ti isyo
May papanitikas diyan na pasamak iti pamilyada iti kanlabas. Ngamno niya man tinapasamak. Awanan ti karbangat ang mga mo. Malaksid laeng, no isudan to mismo ti mangibaga, no anyaman ti saan mi nga amo. Amo, nakasaritak ti kontak tayo. Ken, anya ti kunana. At hapon ka no dagiti pada na polis. Nang runa ni Hepe, a posible nga dati pa kayo naigan ni Mr. Wong kadagiti nasaraka na bangkay. Anyi, kung nagtumad kami, nagsimple lang tinaramid ko iti. Saan ka di bogi? Nangibati aklang iti pagiwarnag iti dayjay lugar. Wen nga roda mo. Talaga bilibak ka na kayo. Nairuwama ko niti kastoy akasasaad ko. Amom day tabugi. Saan da ko na mabalin na kalabanin ti uray asino? Nang runa pa'y dito'y mismo at teritoryo. Puno day ta, amo. Tiya sino ba namang kalaban kanya? Sigurado at umangad iti barsa nga. Kas iti pagpanagan to ni Mr. Wong. Alabugi, isagalam dyan lugan. Ang dalapatag apapalanta. Amom Simon, mas daawak ka talaga. Anya ti pagsidaaw. Ken apay amas daaw ka ako nam. Nagsarita kami kini Mayor Arrogante. Nadlaw ko nga dati sa balya na pasamak, no apay ang nagtalaw ni Monica iti kanlabas. Anya ko mangin ta. Dahil ti jakam mo. Isungarog nga imayak dito eh. Tabarang no dati may ibagam kanya. Apay nga asyak ti pagdamagam, Narding. Anya ko mangin ti amok may papan iti anyaman ang mapaspasama kadakwada. Patyan na ko ma. Awan ti amok. Iso saan asyak ti rumba nga kasaritan. No talaga kayat mo amamuan no agpaiso ti anyaman nga at atapan. Ni Monica ti rumbang ang kasaritan. Asino jay kunam nasalakan bangkay na? Ni Mr. Santos, boss. Sa anak laki tingag bigdot. Anya? Kasano napapatay? Anya napasama? Sigo niti kontak tayo. Naiyawag lang kadakwada ti amin. Nagresponde da iti nasawa lugar. Kahit nasangputan dalagan ni Jay ti bangkay ni Mr. Santos, kanti dua pa'y abuyot na. Anya? Ni Don Leon. Sigurado ada pa kay naiga na napasamak. Boss, Involvement lang drugs, Mr. Santos. Isudakal pamati kada pa kay naigan Don Leon napasamak kan kuana, kaya nagitipuyot na. Da kami laang kini Monica ti adda ita dito'y mansyon, Hepe. Nasayat no kasta, manang ising. Talaga kahit ko ang makasarita ni Monica. May papanitian niya, Hepe. Manang. Mabalin ka diya na kami langan ti agsarita kini Monica. Ha? Napatagtibaga ken kuana. Ay, sige nga, Rodepe. Mabit laang ta inakayaban ni Monica. Ada at dito'y munisipyo. Sa dino kumapay na, iti ayan ko. Pinilin mo ka di jampon mo sa payarimuar ka. Leon, mabalin ka di. Sardengam kumamutan nga isawsawang day ta balikas. Masakit anak mo't itikas ta pa nagsasaom ka ni Monica. Anya kumaga po sardangak ngay paganga isukit ampon. Dito ti putusan ka di. Nga masakit ta anak ko nakmatkan ka. Nakarkaro pa iti pan nagapasakit ko. Kapoy iti pa nagilimod mo kanya kitagpaiso. Ha? Iso mabalin ka din, Jonah. Di naglaptan iti kayat ko. Talo panunutan na nimba. Siyak laing ti atakarbangan na amasakitan ken kumura ita. Ala, sige. Sika ti makaam mo. Nukas ta ti kayat mo.
Si Kati Masuro. Nagamangag iti may sa agayam, hepe. Ijay tinakidagustak, iti pimanawak diti mansyon. Kastagayam. Monica, medyo personal na ito eh. Ngam, kaya't ko lata damagan. Anya dayta, hepe. Apa yung nagtalaw ka? Anya ti makagapo? Mabalin ka di amaamuan no anya ti rason. Hepe. Pangaasin ko man. Saan mon nga amuan no apay? Agtali na udlat ta ko man kanyak ti rason. No apay anat talawag. Litag, boss. Sigurado ka kaditi na ito yung aramidan ta. Ang mga no nakarkaro aparikot ti ibo nga na ito no kasaritam ni Happy Salvador. Di na kay solo, Maximo. Amo kalalamitan. Sakmasag na ni ti daytoy. Kan may sa. Kung taway kung daytoy. Tapno may mamag ko, Don Leon. Boss, ang mga nagbalatag ti amin kan ka. Kada tayo. Come on, Maximo. Saan lumbang palapsag daytoy kung taway? Simple lang matibakak, hepe. Ipakak kayam ko may sa kadagiti nasalakan bangkay. Ipakak na singpat dayjay. Kahit kang luna namin, ipakak. Nabayagan na dagulakan kwa na, Don Leon. Boss, Kas talaga simple, Maximo. Iso di kag tanag. Sak makamo ko nakmanan. Sigurado agbaliga kita. Kahit dayjay Don Leon agbalin suspek na pasamak Mr. Santos. Agtugaw ka, Mr. Wong. Pagyaman na, hepe. Anya ti maipaaykokan ka, Mr. Wong? Hepe. May papanda ito, nasalakan nyo bangkay. No sana kagbitot. Ni Mr. Santos di may sa kadagiti nasalakan nyo bangkay. Kayam ko dayjay. Anyan. Nasing pa tao, Mr. Santos, hepe. Ano natultulungan na? Nabayag ka din nagayim nyo, dayjay, Mr. Santos? Papayakan, hepe. Adak pa lang, jay syudad. Nasingit kami, Mr. Santos. Agpada kami na ya tumulong sa bali tao. Kastagayam. Atay ngadda dito'y San Bartolome, tigayim nyo. Anya ti aramiden na dito'y San Bartolome. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito'y laeng programa tayo, Iloko Love Stories.